Benignísimo Dios de infinita caridad, que nos has amado tanto y que nos diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que, encarnado y hecho nuestro hermano en las entrañas de la Virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Te damos gracias por tan inmenso beneficio. En retorno, te ofrecemos, Señor, el esfuerzo sincero para hacer de este mundo tuyo y nuestro un mundo más justo, más fiel al gran mandamiento de amarnos como hermanos. Concédenos, Señor, tu ayuda para poderlo realizar. Te pedimos que esta Navidad, fiesta de paz y alegría, sea para nuestra familia y nuestras comunidades lasallistas un estímulo, a fin de que busquemos más y más los caminos de la verdad, la justicia, el amor y la paz. Unidos a San Juan Bautista de la Salle y a Nuestra Señora de la Estrella, iniciemos esta novena en torno a nuestro pesebre. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino y hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, así como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Día noveno. Noveno día para avivar la esperanza y el amor. El amor y la esperanza siempre van de la mano junto con la fe. Por eso, en su himno al amor, nos muestra San Pablo que el amor cree sin límites y espera sin límites. Una fe viva, un amor sin límites y una esperanza firme son el incienso, el oro y la mirra que nos dan ánimo para vivir y coraje para no decaer. Es gracias al amor que soñamos con altos ideales y es gracias a la esperanza que los alcanzamos. El amor y la esperanza son las alas que nos elevan a la grandeza, a pesar de los obstáculos y los sinsabores de la vida. Si amamos a Dios, nos amamos a nosotros mismos y amamos a los demás. Podemos lograr lo que sugiere San Pedro en su primera carta: estad siempre dispuestos a dar vuestra esperanza, con dulzura, respeto y con una buena conciencia. Si encendemos la llama de la esperanza y el fuego del amor, su luz radiante brillará en el nuevo año después de que se apaguen las luces de la Navidad. Oración a la Virgen María. Soberana María, te pedimos por todas las familias lasallistas. Haz que cada hogar de nuestra patria y del mundo sea fuente de comprensión, de ternura, de verdadera vida familiar. Que estas fiestas de Navidad que nos reúnen alrededor del pesebre, donde nació tu Hijo, nos unan también en el amor y la fraternidad. Que nos hagan olvidar las ofensas y nos den sencillez para reconocer los errores que hayamos cometido. Madre de Dios y Madre nuestra, intercede por nosotros. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros tus hijos tan pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Estamos en manos de San José todas nuestras necesidades. Santísimo San José, esposo de María y padre adoptivo del Señor, tú fuiste escogido para hacer las veces de padre en el hogar de Nazaret. Ayuda a los padres de familia para que ellos sean siempre un ejemplo tuyo. Ayúdalos en su misión de educar y formar a sus hijos. Ayuda a los hijos a entender y apreciar el abnegado esfuerzo de sus padres. San José, modelo de esposo y padre, intercede por nosotros. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén.
Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto. Vos apiencia sumas del Dios soberano, que al nivel de un niño te hayas rebajado, o divino infante, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. Pesebre, nuestro Dios y hermano, tú sabes y entiendes del dolor humano, que cuando suframos dolores y angustias, siempre recordemos que nos has salvado. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. Rey de las naciones, Emanuel preclaro, de Israel anhelo, pastor del rebaño, niño que apacientas con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. Ábrase los cielos y llueva de lo alto, bienhechor rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luce hermosa estrella, brota flor del campo. Tú te hiciste niño en una familia llena de ternura y calor humano. Viva en los hogares aquí congregados el gran compromiso del amor cristiano. Del débil auxilio, del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi sueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano.
Ve ante mis ojos de ti enamorados. Besé a tus plantas, besé a tus manos. Posternado en tierra, te tiendo los brazos y aún más que mi frase te dice mi llanto. Haz de nuestra patria una gran familia, siembra en nuestro suelo tu amor y tu paz, danos fe en la vida, danos esperanza y un sincero amor que nos una más. Ven, Salvador nuestro, por quien suspiramos. Ven a nuestras almas. Ven, no tardes tanto. En la presencia de tu amor en nuestra sociedad, Navidad es certeza de que el Dios del cielo y de la tierra es nuestro poder, que tu divino niño eres nuestro hermano. Que este encuentro junto a tu presencia aumente fe en tu bondad, nos acompañe a vivir verdaderamente como hermanos y hermanas. Nos dé valor para dejar de lado el odio y sembrar la justicia y la paz. Oh divino niño, enséñanos justicia y a comprender que donde hay amor y justicia, allí estás tú. Y allí también es Navidad, porque todos hacemos parte de este milagro. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio y siempre.